Obono sabu sinibai kisa sabaila oblaino tamhan jangha kasa kathangblai hino norok tamhan to saini ang je saimane rong kaga comment khai sadi tei oblaino ang tak tam khainai nai tongdi tei ani ganao takhum rok bo gana sabai jong belai khana toto khai norbo khnai man tongna hingke khnai tongdi ta takhum gana samani rok bo khana di bisesu chinpara rok khai amte herong takhum gana sama khorang rok bo khana belai tongthogo hingke ang mo tabuk sui tongkha sumani pore hingke no ang ani je khai thaino khlainai narokbo nugui mannai ang tam khlai oblai bai ke noro nai tongdi video paya sakno tabuk ang subai nokotlang thangsinai bo nokotlang mani pore nugui mannai tam khlainai naidi obo doctor rok bai sadi hini sajago ang mono tabuk sanai. Ang je khlaini hamani abo ready ngi thangka tabuk hingke ang abono nungsinai.